Mira qué belleza. Hoy aprenderás a decorar tu espejo con esta rosa de cinta única. El resultado es tan increíble que querrás verlo todo. ¡Empecemos! Toma una pieza de cinta fucsia. Por el lado opaco, doblar la punta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla la punta del otro extremo hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado. Pegar. En total son 15 pétalos. Agrupar los pétalos de esta manera. Comenzar el primer grupo. Toma un pétalo. Inserta la brocheta. Aplica silicona. Desliza. Presionar para que pegue bien. Gira el trabajo. Por su lado satinado, aplica silicona. Enrollar. La punta debe quedar hacia arriba. El pétalo 2 va frente donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 va frente al pétalo 2. Con el segundo grupo, toma el pétalo 1. Aplica silicona en su lado derecho. Pega el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pega el pétalo 3. Aplica silicona en su lado derecho. Cerrar en círculo. Con el grupo 3, repetir el mismo procedimiento y lo mismo repetir con el grupo 4. Toma la brocheta con los primeros pétalos. Aplica silicona en su parte inferior. Pegar los pétalos del grupo 2. Presiona para que pegue bien. Aplica silicona en la parte inferior. Pega los pétalos del grupo 3. Presiona para que pegue bien.
Aplica silicona en la parte inferior. Pega los pétalos del grupo 4. Presiona para que pegue bien. Cortar la brocheta. Usaremos este cepillo de cabello, al cual se le retiró todas las cerdas. Por el otro lado tenemos el espejo. Se le agrega esta pieza de corospún para que sea más fácil fijar la rosa a la superficie. Toma una pieza de cinta verde. Doblar en forma de una V. Llevar el lado derecho hacia atrás. Se ve como una casita invertida. Gira el trabajo. Hacer doble pliegue en la derecha. Doble pliegue en la izquierda. Sostiene con las pinzas. Pasar el calor del fuego. Presionar para que selle bien. Así queda. Aplica silicona en su parte posterior. Pegar detrás de la rosa. Repite lo mismo con 5 hojas más. Agregar un capullo de rosa. El tutorial lo encuentras en el canal y el link te lo dejo en la casilla de descripción. Colocar 3 hojas más. Finalmente, agregar lluvias entre las hojas. El tutorial está en el canal y el link te lo dejo en la casilla de descripción. Y listo el espejo. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.